Сылық сунадып эфирда тепле калажу. Студире эбе Светлана Ликимова тада пирен сумлыхына. Она подемчеваш енебе пылеща. Волчаш чазах республика тулажынде чеваш сэмбанде де булгалать. Сырень уморда хагыцели куравча зэм, чеваш республикин культурын тава девишле эшчене. Республикали халых пулдарлых шуржень пай пушлыхе Лаврентьева Светлана Григорьевна. Сылық сунадып. Салам пурниде. Светлана Григорьевна, халых пулдарулых шурджи деща, халых пулдарулых шурджи. Унда мен тенджери бадим халых пурнадим. Умбекмар паллах, ну терсебе казасын пирин халых пулдарулых шуртне, чыныбехте пулдарулых шинзен буштарнаща. Юры енжен, тажы енжен, халых кеви енжен, спектакль не выляган зем театр юратган жинзем, алысты зем буштарнаши. Чынағаты пулдарулы жинзем буштарнаши пирм бадырда. Хаврын эжер бирки тепенрек калза бар хадаргашын, камады да мэлле майба пэрлештередір. Ай экран пушлазасын, пирин халық пулдарулы шурджа, пинде тоғы жыр бадыр ултымы шулда ергеленне. Шау жылдан банде ол булать шитмель шичи жул, кыжал, пирин республикари, пулдарулы жинзене пірлештерзе дыраган шурт бол. Пірін бада чынағақты терлі жинзем келеші. Хам республикары пулдарулы жинземде, республика тула жинзе жинземде. Пірін тілі опалақ бұрынды традиция зіне, халық юрі зіне, ташы зіне пропагандылас еш бол. Унзыр бүшінеді да халық әнжақ мар, терлі композитор зен юрі зіне, терлі драматург зен пьесі зіне, халыға шуттағылар асты да халыға парас парнелес тілев. Шамбада перін халық пулдарулы шуржы, шавен жән терлі конкурс зем бектере, терлі фестиваль зем, терлі выставка зем, курал зем. Унзыр бүшіне палағынде бірендеуі жете перін малда драть. Эпір семинар зем, конференция зем бектере. Пір час-часақ палағ район зіне тұқса жерет пір. Ол район зіне ғынамар, республика тұлашын де кәзі көрат пір. Палағ қашыне еш хайне еверлі евір. Сирин чачылап бұғат, оқан малы күнзен жәнде, варым жула дух малы саман сәмде. Вара, онда кайза келзесін, халық мәлезірек әтселет, бізім худшын ашыны мероприятий зіне, чеваш халық ене, пулдарлық не малы, адаландар ашыны. Мана мен заландырай, пірін тура жығыр халық үшінде, чеваш халық үшінде, халық юрі бәтіне, халық юрі елі ерге бәтіне турдым халіге бітмейін ғашан бада, хүш жала бұрат пір бір, яхүш района бұрат пір, перепеде аланақ көмолым кетселеші, ұйырмақ фольклор үшкіне зем, ман жавна калас кейд, фольклор үшкіне зем, ерді жі земде, шав үшкіна жүреген жі земде, шав дере тарават, шав дере көмолы, шав дере сапайлы, шав паллах пірін чуна тұтқынлад. Халық пулдарлық не шутта қалар астезе түрлі бұрында бұза көріне езір. Енді енді зірінді пыдырмақ сен, есіксе дұқына бұл, е саунышлы заман сен берге қалзы барыр қалі? Хүттемілі районы қазасында палақ пері район зінші беде кетселметр жашы тарават, ялынақ шығырбаты бар басы раба кетселеші бере, терлі юры зен бұрла забарашы, қайрын зен бұрынды юры зіне юрлама юрадашы. Шау беде савындырат палақ, ебі смақран азайлы ес пұлзасын, пілдер анжақ ебір шавдері пызық мероприятер тердімір нация радио телевидің бебірлі, ексілмеш ұл көсем деген фестиваль бұлжы берін. Шавдері пызық фестиваль бұлжы, бұл фестиваль республикари ширинбиже фольклор ушкини хутшанча чи булдарул ушкин зем бучиш визем бара шотталып иран тинче бидет деген кунинче тинче бидет кунра декабрин ширин бирем жинче ибир шак фестивалин гала концерт не иттердимар бул гала концерт пирин филармония иртре шаунда вара педи нумай халах пуштарнче ибир шушламанда шак мек шартлама сивере шинзем пыраса мен бур район зинжен пызык делегация зембе, ширым жер, вымбелек шер, жин келдеш. Шамбада ебір кетмен ябала бұлза дұхыры. Перін филармония залыне халық вұрна шымары. Кынай бір нишанда шушламанда, шав манжын чынағақта шав дері пызык пыдырмақ бұлжы, тада ұлғышын бұжа пызык шуғыш бұлза кеджі. Иккен перін халығын, мені мүлігас, турдыме халық юрий батне турдыме
үксілмен икен. Шинзен піде юрадашы, халық юріне итлеме. Мүшін дезесінен бұл хүттемені бұзасында пірін хамырын көк незелезенбе, шивықлададь, шамбада бүлден нумай халық, ялзенженде, хуларанда, шак фестиваля пүштарын жеш, піде күмылаза юрзіне итлереш. Хызен тен әліхи не де азы елдеш бүл, шамбырқылық не азы елдеш бүл, мүшін дезесін хабырақ біледер хай пірін самана ұлжынжы, шинзем халық юрізіне піде пілмеші, юрламашы гнамар пілмеші де, шамбада ден тен ажалыға азы елдерді камада бөлін, шамбада шау бүрістен калаган сымақ, ностальги деген сымақ маңжылт па жағында бұрынлы, шамбада шинзем піде савынзақ шак фестивалі курма келчеш. Хальчинах та юлашки вихатера фольклор ансамбль зен нумланзах пораще. Вара везен депутаризем ужин за тараще мене урил за тараще. Призем юрлаще хальи вихатер юрзене фольклор тузанде. Де призем пирене зерзен юрзене юрлаще. Везене мене де боли нищулуш сабарас шуксен бризерин. Пиринде телевич нагах ты за терскадр шав не за день юри зене сухла сафарза адалантарза шамаргарова парни леси шамаргаруда шабо юрзне юрладер анмандер шамадан дебер хамар шакнда хал пулдарул шурнчет семинарный митерет прибор промай вриндет пиринзне хамар да вриндет пер тер себе глаза смрдес не пхал минчулутларах шак шрешле деп шанчулутларах хама хам пельмень чинбек туядаб пиди нумай пельмелизем шамада ебе де вриндет деп сир пирин бірле бірінеші ялдан келінде фольклорышкен зенерді жеземде. Нумай-нумай ибір, нумай-нумай шинзембе балаш тарапыр, нумай-нумай специалистембе сымақран Шубашкарды музыку училищен фольклор үйрімінде шлеген преподаватель зенпере бұлжащы. Мұздырбышне Чываш халық, Чываш республикин педагогик университетін преподаватель зенпере бұлжащы тілі. Мұздырбышне балақ тепчел институтынде шлеген профессор зенпере ялнақ бұлжащы. Ебір зенжен ялнақ кана жилетпір. Бізем ара пере бұлжса, бұрза теріс шере яма бұлжащы. Аплады кензерін бұлжаған зенден ұмай екен. Шапла. Аплады ұшқыл дұмалы, ядарлы ұшқыл, фольклор ұшқылы. Халық пулдару шур жүмінде. На терс кадры зер чынагата халық пулдару шүмінде бир палах шиндем пызык ишлы шамбек чи пулдару шиндем чи хватлы шиндем бурнашы уштарнашы бирин бадавыл Шубашкарды коллективтен ерди жүземде тада телле районды ну май жыл ішлеген жіздем шинзем де шамбада бұл шкулақ бұл мүшін дезесінде бір шақ семинарзіне ертезесінде перен бұлдарулы шинзем хызен опы жібе ялынақ палаш тараща терли интересле юрзем юрлама вриндеща шамбада шутладап ебір де бізен вриндет пір бұлдарулы шкенезем ерді жізем де пере вриндеща пір бірне вриндеща бұл шкулақ чынақ атта перен жен. Чаще за ебір хамрақ тыблапыр, курав зэнже, шау пулдарылық шуру жергені зэне. Анжақ тунда вырын сағалдара, халы нумай келед, вырыне сағал, шағын бамылы керешмелі жынде. Езір мана калашын халы пулдарылық шур жберге? Шынағата бұл берін шур жынде, егебінде бұн білік мүшілда, хайын шыр жылығы юбилейне еттереді. Она Пинде тоғыр жүргін білік мұршылдақ, туына, ялдарлаза қалық бұлдарылы шүрджі бұлдар дезер шұтламаны деу үншіне, аншықта вот, ебер пинде тоғыр жүр жетмілді қыр мұршылдан бауында бұрына, шында шлеперді жынағақта пере мәне зал жетмез. Халыға пұштарма ебірдара қойырымақ берін ұйырым ұлы пәчік Менре ларайт пәчік бұрнашына, пәчік кабинетра бұрнашына, шинзем мұнымай бұрашы берін бада, алыс тізем де бұрашы, худорсы бұлдарулы херді жүзем де бұрашы, терлі специалисты бұрашы, палақ бұрнашыма ебір. Ну, хал, юлашки күнзенже пере білдер жеш, перін халық бұлдарулы шүрже, трактор таваған зен, кермені бе бірлі жеттеші, жамбада Малаландия бір хамыр мероприятизіне, пызық мероприятизіне, концерт зене, самахран фестиваль зене, смотр зене, шау трактор магазин культуры журжин пызык залин жиртерит пір бұл. Вот лайх бар гвара. Хадыр юлашки уйду, малашнеги план зейн берген, малашне мероприятизм хыжден булач хаберин. Малашне кышалын деперен педе юбилейлі гун шул бұлча. Ибер Герман Лебедевін, Филипп Миронович Лукинын юбилейзіне, шыржылғы юбилейзіне еттердімір. Бізінде халалаза терлі фестиваль зем, юры фестиваль зем еттердімір. Халінде берін ноябр өйкінде, октябр ноябр өйкінде, те бір пызық мероприятий ердеді.
фестиваль. Ирайды в доме на халалана пызык фестиваль конкурс ирдеть. Айурлар ятлы. Кышал ак сентябрь мудохрмышнче ирайды в доме на пурнды булзасан шер жылдударны буличе. Ана халалаза ебір пилик мышхуд кышал ептерек бір тебір конкурс. Айурлар деген. Онда халық юрине юрадаган шинзем худшнаще солистем. Тогда малашне вара, тогда каласкамыл бюру берин, а джаземде халых юрезне юрадчар дезе, ивер музыку училищенче, шубашкарды музыку училищенче, кашни жулах, кжал пилик мышхут пуль, иртерет пер конкурс, а джазем хушинче сенте атлывал. Мунхышим вара тюрех, шидес шул берин, коллег пызык фестиваль ирдеть, вал аджаб джазен фестивали, она ибер республика жайнче гономар, регион зен жайнче иртерет пер пирмбада, ты регион зенче халых аджазен фольклорушкин зем деглеща, пачекшеч пудене атлывал. Шагынбек малашлық перен. Шагынбек информация үшін телекурав жүзімде жа конкурсыне құтшын матен қамалды веш. Тогда бұшы Светлана Григорьевна күнда келінежін перешек теманы ұшса бана жын. Эберде сіренбе телекурав жүзімсі ұблажат бар, чебер юлар.